Luka Kostić, hvernig fannst þið frammistaðan hjá liðinu í dag? Við vorum fyrir áleik ekki alveg nóg grímir. Spiluðum ekki alveg hvorki sóknarnir varnarnir að nóg vel sko. Ég myndi segja að framarnir voru sko átt og yfir höndinni að fyrir áleik. En setni áleik við helst sko við vorum bara tölvöð betra lið og mér finnst bara verðskuldum þann sigur. Elton Barros, hann var gríðarlega sterkur og skoraði tvö mörk fyrir þitt lið. Hvernig lítur þau á frammistöðu hans? Hann búinn að vera sko alla sumar að spila virkilega vel og það ekki bara sko sókn, bara mörkin sko. Hann búinn að vera varnarlega alveg ótrúlega dýrmætt fyrir okkur ef þið sjáu leikinn sko í dag er alla í sumar sko. Það hann hleypur sko endalaus og varnarlega að skila sinn vinnu og dreigur lið og ef þú heyrir líka hans orðið á vellunum sko skilur. Hann búinn að vera magnaður í sumar og ég mjög glaður fyrir hans hönd að vera skorið tvö mörk og ég helst sko þið komið fleiri. Hann svo góður, hann getur gert það. Kannski svona sérstaklega dýrkeyptur eftir að hafa mist Björgvin Stefáns til Val og svo Þróttar. Það hann kannski verið svona sérstaklega dýrkeyptur í sóknarlínum. Að við sjáum það að við undirbúum okkur sko síðasta haust. Við reiknum með því sko að Björgvin getur farið, þess vegna kominn Barros. Og hann búinn að skila það sko alveg fullkomna þetta sem ég vil fá frá honum sko. Aron Jóhannsson er settur í miðvörðin í dag í staðinn fyrir Gulla sem var leikmaður umferðinnar í síðustu umferð. Aron Jóhannsson átti frábæran leik, ertu ekki sammála því? Já, ég er alveg frábær. Frábæra sendingar, varnarlega öruggur, flottur sko, samspil og Aron er fjóðlegur leikmaður. Ég treysti honum fyrir hvað sem eru stöður sko. Þegar hann fullt og jafnvægi þá er bara fáið betri sko hvað sem hvort er djúpur í miðjunni eða aftast og hann átti í dag alveg frábæran leik eins og mjög margir í dag. Nú takk ég sætaskipti við fram, er framhaldið ekki bara jákvætt? Við getum horft á þannig sko, síðasti tvö leiki voru að skapa okkur sko, svolítið meira ró í liðinu sko, til við getum pikið ofan á þetta, en þú má ekki sofna eina sekundu í þessi, þetta er gríðarlega sterk deildin sko, og allir leikur eru sko mjög erfiðir, næsta leika á móti Þór, við verum að vera tilbúinu aftur til berjast til rauðu liðinu. Þið hafa verið að spila gríðarlega vel á heimavellinu á síðasta tímabili. Þið tapa síðustu tveimur leikum og nú eruð þið komið með sigurinn aftur. Ætlaði ekki bara að halda áfram? Það vona ég. Við þurfum að bæta við og við erum búin að fá frábæra tvö stráka til okkar. Gunni er komið aftur úr Val og Hákon frá Grindavík. Þessi tveir sko leikmenni styrkja okkur gríðarlega mikið. Þú sérði bara við erum sko núna í bekkurinn okkar er sterkari. Þrátt fyrir núna eru þrý leikmenn fyrir utan hópsins hann Haukur sko Ásberg þá er sko hann Gunnlaugur Fannar og svo líka sko Torfi Ólafsson sem ég bara beði eftir svona viku 10 daga að vera sko tilbúinn í sko til að vera sko á bekknum og síðan það við erum bara styrkast til munna og ég bara hlakka til næsta leiks.